di bagasan las ni roha. Tabaritahon ma nunga tubuh Kristus, nunga songkop hadameon, asa saluhut jolma taruli di las ni roha naung pinarede ni Kristus. Marede maita. Mar hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalan nunga huida hami, jalan nunga huhati dakon hami, dohot hubaritahon hami Tuhamu, hanguluan nasa liling ni liling na dilambung ni amai hian jalan nong patar di hami. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale debata amana di benua gijang. Puji-pujian hasangapon dot hamoliation kusambahan kami tuho. Marningo si lehon-lehon mi nabalgay tuhami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurum siyan benua gijang ala ni hami. Gabi nadangol do ibana jalan na pugus. Pola tubuh ibana di bara ni pinahan di Bethlehem. Asa mamora hami. Sai rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite tondim. Asalam huida hami gorang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Mari dehita. Patik ni debata dihita borengin perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di Psalmen bidu siop lalu ayat sada.
endehon hamuma di Jehovah ende naim barusada ainunga di pambahen ibana aka halongongan nunga ditupahi siamunai doho tanganna badiai ibana atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau naumbar tupatikmi amin. Mari dehita. Martangiang mahita ale Tuhan debata amanami Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo nasu hatudusan sitopan nasa na adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia akana hulahami marhitesian pangalosan nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alaina tersol bagi do hami nuaeng alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardinggan basa jala para si roha doho alani anak holongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna jala suruh maton di perbadia teroha nami be asa tarbayan hami manguliho di bagasan hati goron dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan nasora sudah na pinar bagabagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin, amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata songonondo hatani Tuhan Jehovah nunga diarsakiho ahu marhitesian aka dosam jalan nunga dilujaiho ahu marhitesian aka hajatonmu ahu tutu ahu sadiri manelesei aka pangalasyem alani hadiroku jala dangbe upaingot-ingot aka dosam hasangapon madi debatan dari ginjang. Amin. Mari dehita.
hatani debata turpu epistel di parpunguata Bornginon tersurat di buku Matius bidusada ayat 10 walu 1 ayat 20 tajahama marsikat soring ianggo hatu tubuni Yesus Kristus songonodo uju orwani si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabia do ibana sian ton di parbadia andorang somar si padohonan dope nasida Allah parohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirangon na songoni alai di nasongoni dope tahini rohana di idama di nipini surusurani Tuhani nama dok tu ibana o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe dongamu saripe muse ai nasian tondi perbadia do nanaing tubu di ibana tumubuhon anak ma ibana Jesus do guarna bahenonmu ai paluon na do bangsona sian aka dosa na sidabe masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siam panurirang na namadok ida mahmua gabe-gabean do namar bajui tubuhan anak ma ibana jala baheno do guarna Immanuel lapatan na dongatama debata ima sahatna martua doakan atu mangiun hatani debata jala na upiopsa amin mare dihita taha tidak ko maha percaya tai songon na hina tidak ko nidong atas saha percaya di sandok portibion rak mahita madok au percaya di debata Jehovah ido ama parguguna sutudasan na tumo palangi do tano au percaya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinuhon si Maria na gawe-gawean si Anton di Porbadia andorang suhabuhan ido tuhata na tumaon nebernit di panghuman silatus na mate terpajal di bana di hau pinar silang na tua tubano toru demitano na mulak mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hundu tu siamun di debata Jehovah amanai pargugu na suatu dusani
Disima ibana paima muda suku tutana on. Manguhumi halak nama mulu do namate. Au persia ditoni perbadia. Jala adung sada huria nabadia. Huria topan nyala Kristen akana badia. Dohot diasan di dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangulul su daging nihal nang mate. Dohot yang luan na sora sudah. Amin. Amin. Shalom. Horas madihita saluna. Tabi kema sunggul-sunggul namasa do nanaing masa di tonga-tonga ni huriatta di bagasan mingguon. Naparjolo guar ni minggu sadarion ima parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus topik minggu edehoma Jehovah napaduahon tim musik dot song leader dung sipul sunggul-sunggul di parmingguonon patu begeot ede puji-puji do tim musik dohot song leader napatoluhon pesta Natal naparjolo Sabtu 25 Desember 2021 patu pota pesta Natal parjolo di HKP Dame 2 Sip A pukul 8 WIB IMA kelompok 2 WIK PNK Sada PNK 2 Siantar State Bas Wismar Asrem Veteran Simalungun Permai Humanitas Pemda Sada Pemda 2 Pemda Tolu Rabung Merah B pukul 11 WIB IMA kelompok Sada WIK Termin Aspol PLN STT Agraria BB Sada, BB 2, BB Tolu. Napapaton par minggu manang pesta Natal paduahon. Patu pautado par mingguan pesta Natal paduahon di HKP Dame berbasis WIK Minggu 26 Desember 2021 Opak Sip A pukul 7 sahatu pukul 8 WIB Bahasa Batak WIK Siantar State Bas Wismar Asrem Veteran Simalungun Permai B pukul sia sahatu pukul 10 WIB Bahasa Indonesia WIK Humanitas Pemda Sada Pemda 2 Pemda Tolu Rabung Merah C pukul 11 satu pukul 12 WIB Bahasa Batak WIK Termin Aspol PLN STT PNK Sada PNK 2 D pukul 15 satu pukul 10 WIB Bahasa Indonesia WIK Agraria BB Sada BB 2 BB Tolu Napalimahon bunga altar Napatupahon bunga altar sadarion ima sian keluarga situa H Siregar inang N Boru Sinaga sian WIK BB Tolu Mauliatima Dinasida songonima sunggul-sunggul namasa do naneng masa di tongo-tongan ni huriatta di bagasan minggon mauliatima di Tuhan mauliatima di hita saluhuna tapoduk ma rohata martangiang mahita ale Tuhan debata nami namar habangso di Banua Gijang puji-pujian hasangapum madiho ale debata jala mauliatima di pasah rohanami tua dopammu di siala namak kilala dohami gudang niasi doh dengan di basam nataripar tuhami jala hodo tongtong namang ngaramoti hami namang ngiring-ngiring kami das sahat tu bagas garijaon terlubumi oleh Tuhan di bagas bornginon di paluaso rupi hami boy marpungu marpesta Natal, merayakan Natal, ima dinalahu merayakan hari kelahiran Yesus Kristus. Dibahini oleh Tuhan, pasada mahami dibagas lasni roha dohot hadamean. Debata amanami
disadok partibion marlas ni rohado ale Tuhan saluhuna nasa haporsiaon dohot ami tarlumobi di bangso namion hami ale Tuhan wik na minoritas di bahini ale Tuhan urang paluas diaka tahi-tahi ni jolma tahi-tahi ni sibolis dinalaho manegai perayaan Natal di sadok luak Indonesiaon terlumobi di tanggal 25-26 Desember 2021 di bata amanami di perpungan nami bornginon manang di persauran nami di Budarion satok kinai hubegi hami ma baritami nanaing pasahotoni naposomi ali Tuhan hami dinalahu mangulahon hatami kadang ali Tuhan hurang yatusi hami do alai ajari mahami dinalahu mangulahon hatami di perngoluan nami siapari asang giat boy martaba-taba bohal ni ngolu bohal ni daging tarlumobi bohal ni pertudion nami suang soni ale Tuhan naposomi dinanaing pasahaton baritami tong maparsahalai manang tudia pe mangalaka manang tudia pe laho dinalaho para raton hatami dohot saluhuna ale Tuhan parhalado ni huriamon huria hakwe dame pangulan dago tiki situa calo situa dohot saluhuna ale Tuhan pargogoi asa margogo saluhuna hami dinalaho mangula di tonga-tonga ni huriamon suang songani di tonga-tonga ni wi nami we dong sipul ale Tuhan hubege hami baritami barita nauli di patupa naposom do ale Tuhan ima marulaun nabadia marhite marulaun nabadia ale Tuhan atong lam hokma haporsion nami tuho Tuhan debata ama nami dibuat kami ale Tuhan tu pangiduan nami saluhuna ruas ni huriamon huria HKBP dame manang didia penasida maringana ale Tuhan mulai sian na mehmet saat tu nama godang saat tu lansia homa ale Tuhan na mangiriringi lakkan sida homa ale Tuhan nama jaga sida padau akka parmaran sian tonga-tonga ni pernguluan nami saluhuna ale Tuhan tarlumobi akka na dibagas parsahiton mungkin ma ale Tuhan pihak di podomanna manang di rumah sakit asa homa ale Tuhan nama masu-masu diaka medis akka obat akka si solhot nama jaga si panganos minuman pargogoi ma ale Tuhan asa anggiat boy sehat boy malum sahit siat pamatang nasida asa di hari-hari nalaho boy hami marsaur dinalaho memuji pasangapon guarmu nabadiai ali Tuhan debata saluhuna ali Tuhan pangula manang uluan ni huriami mulai sian pusat sahan tupagaran homa nama masu saluhuna suang soni ali Tuhan panggonggome ni bangso namion mulai sian pemerintah presiden wakil presiden dohot diaka menteri-menteri staf-staf na ali Tuhan dohot wakil DPR mulai sian pusat satu daerah suang kasih Tuhan bidang keamanan ketertiban bidang pertahanan homa Tuhan na masu saluhuna asa diboto na sila Tuhan diaka pemimpin nami inon bertanggung jawab dinalaho pemajuhun negara namion asa angkiat boy setara dohot negara-negara na maju ale Tuhan jala hami pe masyarakat Indonesia boy ihlalo kami adil makmur dohot sejahtera ale Tuhan debata sunggul-sunggul na maragam na masa dohot nanaing masa di huriaon ima ale Tuhan napasaton bunga altar ima keluarga situa ha siregar inang borsinaga sian wik bebe tolu mau lihat tema di nasida ale Tuhan tabay makapasupasupi tu nasida asa mariria nasida dinalaho pasangapon guarmu nabadiai suang suni ale Tuhan diaka program-program di gereja awal tahun 2022 homa napasikopun saluhuna ale Tuhan Tuhan debata amanami gudang diaka salah akka dosa pengalasan nami baik sesama hami jolma baik hami ale Tuhan namar rumah tangga namar suami istri namar dianakon
namardongan sahuta, namaraliale, namardongan sabutuha, sahuriaon, terluwabi namar orang tua, dohot maradok pokok oleh Tuhan. Saya sama saluhuna oleh Tuhan, dosa pengalasan nami, asalam tahu kami, majalo makameletehon, saluhuna pasu-pasumi Tuhami, jala pai baru ma oleh Tuhan rohanami, saluhuna dinalaho majupai manang mangadopi tahun 2022. Saat tuho ma oleh Tuhan daging dohot tot dinami jalo jala pasikok ma oleh Tuhan pangiduan ilik-ilik namion. Mau lihat ma diho oleh Tuhan, mau lihat ma diho. Amin. Mari dihita. When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and see the while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. And oh, my soul so weary. When troubles come and my heart burden me, then I am still and wait here in the silence until you come and see the while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up
Damai ni debatana sumurung sian saluhutna akaroha. Ima mangaramoti hati-hati dohok pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat Natal ma dihita. Hata ni debata nagabe ojahan lasni rohata di Natal umum. Parningotan di hari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus bornginon. Imana dianet sian buku pesalmen. Bidu 147 mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songonom matar surat disi. Puji-pujian di debata sitopa sasudena. Haleluya. Ai denggaddo edde honoton debatata. Ai hasudungat do ibana tama pa puji-pujion. Jehovah do na pauli Jerusalem. Ibana na papunguhon halak Israel akan nama pari. Ibana pasabam akka paroha bojok. Jala dililiti akka bugam nasidai. Ibana ubilang torop ni akka bitang. Di jodo goar nasida sudena. Tibul do tuhattai jala pargogo situtu. Dakka bilangan parbinotoan nai. Jehovah pahehehon akan nani rupa. Dipatuk kitu tano yang go akka parjahati. Maredetari parmahamu upuji Jehovah marhite-hite hamauliateon. Palu hamuma uning-uningan mamuji debatatta. Ibana makukupi langiti marhite-hite obun. Ibana para dehon udan tutanoon. Ibana patubur duhut-duhut dia kadolok. Ibana mangalehon tupinahan gagaton nasida. Nang tu aka anak ni pirong sigak akan nanguak-nguak. Dang lomorohana mida hagogoon ni hoda. Dang lomorohana mida hai-hai ni bawa. Di halomohon rohani Jehovah dotahe akka nama kabiari ibana akka nama kalunguton asini rohanai olat nido sahatna rajo zot do hita makilalahon hinatabo dot hinaulini namar Natal jala palatakas bornginon adong dosongon sada kerinduan radi hita ala di bagasan taonom mamuse saihirana mula pakilalata boy rap marpungu takas boy rap mangedehon edde puji-pujian rap mar Natal di bagas joroni di Batam molosongoni tadok memang adong dom motif nama baik kita boy makalasson manang marngolopon namasa di bagasan ngolutta alai baliksa boy do hita merasa hidup ini atau perasaan kita datar saja. Adong dora sipata situasi tertentu di mana ketika orang lain merasakan sukacita, di mana orang lain sedang berbahagia merayakan sesuatu. Tetapi seolah-olah kita merasa bukan bagian dari keceriaan dan kegembiraan tersebut. Atong dia donau baen gabe olo sasahalaki dak takas marlas ni roha ditiki na patut marlas ni roha songon Natalon molota payun ihut di pardalanan ni ngolutta na parjolora na mabayan na masa songoni manusia sering tidak mampu lagi merasakan sukacita atau kebahagiaan itu karena dia merasa peristiwa yang terjadi, peristiwa yang dialaminya bukanlah sesuatu yang istimewa secara personal bagi dirinya. Isarana tumakas may molota bereng di bagas tabe tarlumubi moloda dana marulang tahun apalagi na Martino Dohon bagi anak-anak kami ya yang berulang tahun. Kalau yang berulang tahun itu adik, abang, bukan Anda, bukan adik-adik kami, bukan saya, bukan kita, tapi saudara kita. Walaupun semua bernyanyi dengan sukacita, kadang-kadang pelan-pelan muncul suara-suara yang mengatakan, ih enak kali adik ini, enak kali abang ini. Dia bentar lagi mau tiup lilin, kuenya bagus, bahkan lebih bagus dari kueku. Nah tapi hargana sarupa di wayan natorasna, alai saya termuncul dari pikirannya, kue adekku ini warnanya biru, punya aku kemarin warnanya pink.
kayaknya lebih cantik yang biru ini. Di sima marlas ni roha halak na asing di labung na gabi buido hirana hurang gariada moru las ni rohana. Apalagi molorona tua-tuana natoras na pasahaton kado dibungkus dengan rapi, dibungkus dengan cantik, dipasahat maon tuanggi naon gabi olo do tubuh di bagasan rohana dia diau gabi lupa ibana ditik ulang tahunan yan sarupa do dipasahat natorasna tu ibana. Dari ilustrasi sederhana itu yang pertama bisa kita lihat, seringkali ketika peristiwa yang terjadi dalam hidup kita tidak terkoneksi secara pribadi dengan pengalaman dan diri kita, itu bisa menghambat perasaan sukacita kita. Yang kedua, ada kalanya kita menjadi sulit bersukacita karena kita merasa yang terjadi itu adalah sebuah hukum alam yang memang sudah demikian seharusnya. Itu adalah hal yang normal. Dan apalah dong na istimewa di sini? Nggak biasa. Ini biasanya bisa kita lihat dalam hubungan antara orang tua dengan anak. Lam takas yang tabereng di kalangan generasi anak-anak kehadap orang tuanya sudah mulai ada pemikiran yang mengatakan yang membiayai sekolah, membayarkan kebutuhan saya sampai saya nanti tamat kuliah, itu kan memang tanggung jawab orang tua. Dan ketika orang tua dirasa tidak mampu memberikan sesuai dengan standar yang dia inginkan, tidak jarang anak-anak ini merasa kecewa dan menyalahkan orang tua di dalam hatinya. Padahal kalau kita kembali melihat dan menghayati iman kita sebagai pengikut Kristus, hubungan antara orang tua dan anak itu adalah hubungan yang dijalin dan direkat oleh Tuhan Allah sendiri. Bukan karena sekedar orang tua melahirkan anak, maka anak wajib berbakti kepada orang tua. Yang sebenarnya di dalam iman Kristen, landasannya adalah Tuhan Allah yang memberikan perintah, yaitu di dalam titah yang kelima, supaya setiap anak menghormati, mengasihi orang tuanya. Sehingga walaupun orang tua itu karena keterbatasannya tidak mampu memberikan seperti persis apa yang diinginkan oleh anak-anaknya, itu tidak bisa menjadi alasan bagi anak untuk meniadakan dan tidak bersyukur atas kehadiran orang tua di dalam kehidupannya. Demikian pula sebaliknya antara orang tua terhadap anak. Bukan karena anak itu menjadi the golden boy atau the golden daughter, anak-anak kebanggaan yang menghasilkan medali, platinum, piala, sehingga anak itu pantas disebut dan membuat orang tua bangga. Tetapi di dalam iman Kristen kita hanya satu dasarnya. Tuhan Allah memerintahkan supaya orang tua yang layak untuk dihormati, dikasihi dan dihargai adalah orang tua yang melihat anak itu sebagai karunia dari Tuhan Allah, terlepas dari kemampuan maupun ketidakmampuan mereka. Inilah dasar yang membuat kita semakin merasakan, oh rupanya ini yang menjadi tips awal, perlengkapan dasar manusia supaya bisa bersukacita di dalam kehidupannya. Dan inilah yang dengan jelas kita dengarkan takas nakin di suarahon par pesalmen di bagasan biddu 140 pituon. Na perjolosahali di paadar dotuhita. Ia Jahoba ima debata nama kasih holi asa toktong mangolu di bagasan hademakon nasa natinopana. Sehingga kehadiran Tuhan Allah di dalam hidup setiap ciptaannya sangat unik dan pribadi. Ido bain molong mangolu namar Tuhanok kita tidak akan bisa memuji Tuhan dengan penuh sukacita yang tulus bila titik berangkat kita adalah kesaksian pengalaman hidup orang lain. Itu hanya bisa berlangsung dengan tulus bila kita berangkat dari pengalaman hidup kita pribadi langsung yang kita ingat
di mana Tuhan Allah hadir bekerja di dalam kehidupan kita. Molotak kasta bereng par pesalmenon di paad dari bana do songo dia pakilalaanna. Marhite-hite na di bereng ibana na masa di bagasan ngoluna. Tuhan Allah hadir secara unik dan pribadi melalui ciptaan yang dia amati di sekitarnya. Tetapi yang lebih dalam lagi, pemazmur melihat Tuhan Allah langsung berperan di dalam kehidupannya. Atok sonari hurian itu hatta idola bana hape molo pajupak kita dohot keluarga ta. Saya dong do partikian nani dokna marturi-turian lau pabuahon barita parsorion. Kisah pengalaman orang tua kita, kisah pengalaman opung kita, kisah pengalaman tulang kita, uda dan sude akatuturtai, sebenarnya bukan bisa langsung kita pakai sebagai dasar untuk memuji Tuhan. Tetapi pengalaman hidup mereka itu adalah menjadi gerbang yang membantu kita untuk mencari dan menggali bagaimana Tuhan Allah sendiri juga hadir di dalam kehidupan kita masing-masing. Melalui kita mendengarkan kesaksian yang diceritakan oleh generasi-generasi yang lebih dahulu dari kita, kita jadi belajar begini rupanya bagaimana Allah hadir di dalam kehidupan saya. Sehingga ketika kita sekarang begitu banyak dijejali dengan kisah-kisah kesaksian pengalaman hidup orang percaya, baik melalui sosial media, baik melalui situs-situs berbagi video, itu sebenarnya bukan bisa menjadi alat langsung kita pakai untuk membangkitkan sukacita kita. Sebab itu baru langkah awal. Dan langkah berikutnya adalah bila Tuhan Allah telah bekerja dalam hidup orang-orang tadi, di manakah Tuhan Allah bekerja dalam hidupmu? Napa duahon muse marhite di bagasan turpukon di paadar dotu hita bahwasannya di dalam jagat raya ini tidak ada yang namanya kebetulan sesuai dengan hukum alam. Sehingga apa yang kita sebut tadi, orang tidak bisa bersuka cita karena merasa itu adalah peristiwa yang biasa saja. Memang ngasongoni bakkona itu disanggah melalui firman hari ini. Bumi ini dan segala hukum alamnya disaksikan oleh pemazmur sebagai sesuatu yang memang dirancang dan dibangun oleh Tuhan Allah sendiri. Sehingga tidak ada yang namanya kebetulan. Di dalam hidup orang percaya, perjalanan kehidupan kita akan selalu bertemu dengan rencana dan keinginan Tuhan yang ingin mendatangkan kebaikan di dalam kehidupan kita. Atong hurian itu hatta marhite-hite na dua odolaniman waing di Tokyo kita mangarimangi. Dina lau takas marsogot hita muse marpesta Natal na Parjolo di tahun 2020 sadaon. Di Tokyo dohita lau mangaruji mangarimangi perdalanan ni ngolutta sa lelingon. Asa buhay hita takas makalason padonganion ni debata mangedehon Jahoba di bagasan olop-olop ni rohatta. Naing matakas jupak kita ahado huroha naung dipatupa debata di bagasan ngolutta nasa taon bulonon. Rasudedo hita non gabebuhi tubun waing di bagasa parningotata. Ketika kita tadi merenungkan sebentar pertanyaan tadi, saya yakin di tahun 2021 ini ada begitu banyak kilasan peristiwa segera muncul yang membuat kita merasakan, ya, di situ Tuhan memang hadir dan menuntun saya. Alehurin itu hatta molodung jupak kita motif manang dasor talau marlas ni roha jala mangedehon Jahoba. Naing manian muse tarida. Tanda orang yang bersuka cita tidak hanya sekedar berlangsung di dalam dirinya, tetapi tanda orang yang bersuka cita akan mengalir keluar melalui sikap dan bagaimana tindakannya terhadap orang-orang yang berada di sekitarnya. Sehingga secara umum kita melihat ada dua ekspresi orang yang sedang bersuka cita.
Yang pertama itu adalah kegembiraan yang luar biasa. Itu ditunjukkan dengan senyum, semangat, ucapan yang baik, dan keinginan untuk menyapa orang lain dengan cara yang ramah. Tetapi yang berikutnya ada kalanya juga. Sukacita itu membawa kita kepada perasaan yang terharu. Ido bain si pata olo do tabereng halak nang pelas rohana laus disido manetek iluna. Air mata haru akibat sukacita yang luar biasa yang dia rasakan. Orang yang merasakan haru dalam sukacita biasanya mengalami ingatan yang luar biasa menyentuh sanubarinya. Terutama itu ketika dia mengalami peristiwa unpredictable, sesuatu yang di luar jangkauan pikirannya, tetapi terjadi, dan terjadi dengan cara yang baik, di luar dari apa yang dia harapkan. Molo tabereng hudian itu hatta tahun 2020 sada, dimulai sian 2010 sia gariada, masa do dihita sonani dokni akau putana zolo, alogo naso hapudian dohot mara udan naso hasaungan. Itu adalah local wisdom, kosakata yang ditemukan oleh nenek moyang kita orang Batak sebelum mereka mengenal kekristenan. Itu adalah gambaran untuk menunjukkan dalam perjalanan kehidupan manusia akan ada sebuah situasi yang tidak bisa kita bayangkan dan tidak bisa kita kendalikan. Aledong do tutu para singanna. Dung sahat barita nauli tua kau putta muse gabe martabba don wain pangatusyon nasida taringok tunggului. Ujo masa alogo naso hapudian dohot udan naso hasaungan. Laos disima nasida pasahat diri asa diramoti jala dijagai Tuhan debata. Sehingga ketika kalau kita dengarkan dalam bahasa-bahasa modern global saat ini yang mengatakan hidup masa depan adalah hidup unpredictable, yang tidak bisa diperkirakan, yang tidak bisa dikendalikan, itu sebenarnya bukan hal yang baru lagi bagi nenek moyang kita. Tetapi di dalam iman kita bertemu sebuah sarana yang baru, yaitu pengharapan. Bahwasannya di tengah ketidakpastian itu Tuhan akan hadir, dan dia hadir secara personal dalam hidup kita masing-masing. Dia akan hadir sebagaimana dia sudah pernah juga hadir dalam hidup para pesalmen, dalam hidup pemazmur di masa lalu. Dia juga sudah hadir dalam hidup nenek moyang kita ketika Injil masuk ke tanah Batak. Dia juga hadir ketika kita sekarang berkumpul di tahun 2021 ini. Atong tadani lasni rohatta ala rodo debata di tonga-tongatta songone dok epistel nakin Immanuel, Allah beserta dengan kita. Naing matakas tahilalahon padonganion ni debata di bagasan ngolutta. Dan salah satu cara kita menikmati anugerah dan kehadiran Allah adalah melalui perjamuan kudus yang akan kita langsungkan malam ini. Bagi anggota jemaat amanami nanami naposo bulung naung taluk lau madohoti ulau nabadia tadohoti manon songon sadadalan hita lam takas makilalahon lasni rohatta ala debatado namana muehita songon ali-alena debatado namadongani hita songon akan naung pinaluana atong asadung borhat pehita non mulak tu bagas tabesia bagas joroon tutu mahita marlas ni roha mar pesta mar ningot ari hatutubuni Tuhan Yesusi jala tarida mayan non marhite hite lam takas holong ni debata tahilala mian di tonga-tongani parseoratta di bagas tabe nang di tonga-tongani huriaon Tuhan tama namas masuhita saluhunna amin. Ale Tuhan debata para sirohan asumurung mau lihat Tuhan ala dipakulingi hodo hami marhite-hite edde na pinasahat ni parpesalmen uzui dihet tidak kon ibana do Tuhan hinabalgani hadiriomu nabuy doho mangalehon lasni roha di ngoluna ala hodo toktong mian di tonga-tonga ni ngoluna
na mangodingi ibana siya sa luhut akka parmaraan. Jala hodo Tuhan na dirajumi parpesalmeni na mabahen masa sa luhut na nadong di portibyon di bagasan hadengganon dohot hademakon. Atok Tuhan laos ima pakirimon nami di bagasan bornginon. Uju marpungu hami marningot ari hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluay. Asaan giat mian toktong Tuhan las ni rohai di bagasan ngulu nami. Asai Tuhan natakas mangojar hami lau mangedehon jala patuduhon olop-olop dohot las ni roha nami. Dada holan marite-hite parmingguon dohot pertangyangan nami. Ale laos terida may Tuhan. Marite-hite hata ng parulaw nami di parsoran nami tunga-tunga ni keluarga kuriam dohot itonga-tunga ni masyarakat. Atok Tuhan nang lamtakas anon huhilalok kami parsoran nami na denggan doto marite-hite ulaw na badia. Homa toktong na manugunugu hami sa luhut na. Asamian tutulas ni rohay di bagasan mulu nami. Jala mangulu hami di bagasan damem na sumurungi. Di bagasan Kristus Jesus mandok muliati hami tuho. Amen. Mari demahita. Mari dehita laos tapasama piliata.
Taulaki senayak sadamse.
Hamu kadungan nuang saha mahita di acara ulau nabadia alanita parade maroha do pikirata jumolo hita marede sian buku di nomor 152 ayat sada. Damin di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna. Marhite hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan de bata para siroha na sumurung. Amanami na di banwagijang. Asiroham. Topot mahami na pungu dison. Adorang hupanga kami anon parpadanan na badiay. Lehon matod di perbadia tugan upami. Asa ditubuhon hapor siyaon na mangulu di hami. Asa positu turo hanami. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Pargogoy mahami mas swadahon diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siyaon na mangului. Saitaiti rohanami, asalam malungun hami tuban wagijang, asa say masihol hami, paymaymahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akka naong pinarhamaol ni debata, kita sakap nuaing mangaton parpadanon na badiyay. Di baheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaw na badia. Asa unang hona uhum manang isi siyan hitaon. Ay holan na udu roha. Jala na manulsoli rohana ala ni pabainan na nasoture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesaan ni dosa. Na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaw na badia. Unang be dioloy sibolis. Unang be didadati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jala naung mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiyay. Di baheni tatakasi ma jolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma sukun-sukunon. Jong-jong ma hamu saluhut na. Di par hatuturoham do halak pardo sahosian hatutubum. Dohot ala ni pangalasim di patik ni debata. Molo di par hatuturoham. Dogma olo. Namarsa doroham ala dosami. Jala di pangidoroham. Neng malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham.
Dogma olo. Di parhatutu rohamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa. Ibana nang mate dohot mula mangulu humokop po. Mamorsan jalamanesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardinggan dohot talak. Na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammo. Songon na pinangido ni roham. Naing sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham. Dogma olo. Atong tapaw dube marohata. Jala tatopoti ma sudi dosata. Ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jut-jut hulao si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balos sonommu tuhami hobartu pabahinan nami i. Alay ala ni godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilihommu humokop pami. Ala ni ido ubahen na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa ma sudi dosa nami. Jalalehon tod di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo na sa dosa. Doho mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Amin. Atong hamu akka na manopoti dosa muna. Jala na mauwas di asini rohani. Debata saysaha matuhamu na hina porsyam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite gowarni di bata ama dohot anak dohot toddi perbadia. Amen. Ali amanami na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajawmo. Say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwa gijang. Lehom matu kami sadarion hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling ni liling na. Amen. Maridde mahita, laos hudul mahita salukna. Atong tangihok kamuma tona ni Tuhan Yesus laho paderihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay. Uju tarjehe ibana. Didok mamauliate dungi diponggoli mai. Diparlehom matu akka sisiana huhut ma didok.
Jalo hamuma jala pangam ma, dagik kudoi nanilehon tuhamatian humokop pamu. Bahek kamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan na ibaru maon marhite-hite mudarhu. Na niuseon humokop pamu bahen hasesaan ni dosa. Saibek kamu ma songoni bahen parningotam muna diau. Atong Roma hamu ida jala day hamuma dengan basa ni debata. Amanginang tapatupa ma pakubasyon ulaw na badion dudua di inganan sadama di bagas gerejaon sadama di luar gereja jala majuma 10 halak sa kloter dipandu parhaladotta. Mari di mahita. Meredehita sian nomor 170 sia. Wali
Maredehitas yang nomor 26. Silana
Orede hitamu sesian nomor 14. Mula mahamu di bagasan damai. Nomor 14. Adong dosa dan muali di nama dosa, oce dengan doa muali asona rohani. Ai mual nama diai iman Yesus disesado dihasai dibuat asaki. Ai udah di Tuhan tai dumuli senang duit mata doi mangkok kasih dulu hamiliang nang diluhut naro. Berjalan di siang undi di dalam Golgota, di kolong doa Nabi di batu siangan. Dungi jalo maluai sian pangagai di batu sian rohani di horajanai. Sai rodang
Dorot hamin naman biru naro. Marende Mahita sian nomor 10. Jongjong mahita saluhuna. Martangiang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala nasa rohakku di bagasan memuji guarna na badiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalosson tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama tu akka anakon na do. Asini roha ni Tuhan debata di akka na makkabiari ibana. Nunga takas di patuduhon debata holong ni rohanai tu sumok kopita uju pardosa do pehita. Atong da lammalua mahitan waeng sian rimasna. Dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenakku do Tuhan debata, olat nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Hamu aka haholongan, tada naung tubuh Yesusi, edehon ma Jahoba, ay ibana do pardenggan basa na paluahon jala paulihon. Tajakon masih paluai di ngoluta, asaro ibana pasabam rohata, jala pamalum mangalilit bugang ni rohata, asa dohot ita maka tidak kodebata do tama puji pujion. Edehon ma Jahoba, ay ibana do panoppa na marmuduhon na tinopanay. Diatur debata, langit, tano, laut, nang aka hajak-aja, dohot sude aka na di bagasan masayuli, salulut nai ditada debata, iba nama tama si puji-pujion. Edehon ma Jahoba, di bagasan haserepon dohot olop-olop.
Las marohata, margogo jalamonang mahita, manang ahape na masa, ay nungarosi palua manopot hita pardosa na dangolon, asa sumuang parsaurata, dohot debata, panopa na burjui. Nuaing pe tapasahat mapeliatta tu harajaon ni debata, martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar haseak kami pelianon. Pati bulhon harajawmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni sileon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajawmu, say sahut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakkon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Selamat Natal. Selamat
You better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Oh, let's go. He's taking a list, he's taking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, and he knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Yeah, you better not talk, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Dia lahir untuk kami, dia mati untuk kami, dia bangkit bagi kami semua. Dia Yesus Tuhan kami, dia Yesus Tuhan kami, Sang Penebus Juru Selamat dunia. Yaitu firman Allah yang turun ke bumi, yang hari sama dengan manusia. Dia Yesus Tuhan kami, dia Sang Penebus Juru Selamat dunia. Joy to the world, the Lord has come. Let all receive a gift. Let every heart prepare hero. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Savior reigns. Let men their songs applaud. While feet and foes, rock hills and plains, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, repeat the sounding joy. Aku tubuh di Tuhan tak Yesusi, Tuhan doi mana siang sanggupi memang Tuhina. Asa ngapa ini mati, dami balik jorma, kasih rohani di mana, ajar aku Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año de felicidad. Feliz Navidad, Feliz
Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Putar. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Jingle bell. Bentar sekali tukang sorak-sorak lah kami cuy. Jingle bells. Jingle bells. Jingle bells. Oh enggak ya? Jingle bells, jingle bells, jingle bell roll. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing of blossoms of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell roll. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In the frosty air. What a bright time, it's the night time to run the night away. Jingle bells time is a wild time to go leading in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle up, pick up your feet, jingle around the road. Mix and make a little jingle beat. Let the jingle bell roll. Syuting kami syuting. Gideon, sorot kalau kami sekali. Sorot kami. Jingle bells ring and jingle bells ring. Blowing and blowing of clouds and fun. Now the jingle bells have begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell roll. Jingle bell chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In the frosty air. What a bright time, it's the night to run the night away. Jingle bell time is a swell time to go